Mo kí gbogbo èèyàn tó ń gbọ́ mi níbikíbi tí ẹ bá wà. Orúkọ tèmi ni Dr. Ọlálékan Sàlámì Aláàfin Ìṣẹ̀ǹbáyé. Erin kọjá gbígbé, àjànàkú kọjá rúrù, àjànàkú kọjá mórí nǹkan fìrí, bá a bá rírin ẹ jẹ́ ká sọ pa rírin. Ògúnnágbòǹgbò ni Dr. Ọlálékan Sàlámì tó bá dọ̀rọ̀ ká gbé àṣà tiwantiwa lárugẹ. Gẹ́gẹ́ bí ẹ ṣe mọ èmi, ní tèmi máa ń ṣe lórí social media, òun náà ni pé máa ń sọ̀rọ̀ nípa àwọn nǹkan táwọn baba ńlá wa tán lò láyé àtijọ́ tó fi dàbí pé ìgbà tiwọn ó tún dáa ju ti ìgbà tiwa yìí lọ. Ní tí mo fẹ́ sọ̀rọ̀ lé lónìí, òun náà ni ata. Kí là ń pè ní ata? Ata ni atare tán ti rẹ, tán ti ṣe oògùn burúkú sí, tán wá sọ èèyàn tó fi di pé wọ́n á ní pé wọ́n sọ̀yàn láta. Báwo ni a ṣe máa ń mọ̀ bóyá wọ́n sọ ni láta? Tá bá ti rí apá kan nínú ẹ̀yà ara wa tó ń yún wa, tó ń ta wá, tó ń yún wa, tá wá wojú ẹ̀ tàrí pé ojú ẹ̀ pọ́n, ojú ibẹ̀ ó máa dá pọ́n, ó ṣeéṣe kí àrùn míì náà kó máa fà á. Fún ìdí èyí, a wá lọ ṣe àyẹ̀wò. Tá bá ti ṣe àyẹ̀wò ní ilé ìwòsàn tí wọ́n bá ti rójútùú ohun tó ń ṣe wá, ká tètè fura pé ata ni. Ká kọ́kọ́ gbìyànjú ká má gba abẹ́rẹ́ sí. Kò dáa ká má gba abẹ́rẹ́ sí ata tàbí ọfà. Tá bá ti rí pé wọn ò rójútùú ẹ̀, wípé kì í ṣe kòkòrò lásán, á ti rójú ẹ̀ yóò pọ́n, ìyẹn làwa náà ti máa fura pé ó dàbí pé ata ni. Oríṣiríṣi oògùn ata ló wà, oríṣiríṣi oògùn ọfà ló wà lóríṣiríṣi tá a ti sọ̀rọ̀ ẹ̀ nínú àwọn program wa. Téèyàn bá wò nínú Yorùbá ní TV, ẹ bá Dr. Lékan Sàlámì ń bẹ̀. Nínú Aláàfin Ìṣẹ̀ǹbáyé TV, ẹ bá Dr. Lékan Sàlámì ń bẹ̀. Bákan náà tí ẹ bá wo Ayitab TV, ẹ bá Dr. Lékan Sàlámì ń bẹ̀. A fẹ́ kí ìròyìn nǹkan ìbílẹ̀ Yorùbá kó tó tayé tó sílé tó kó ló jẹ́ kí a máa ṣàkíyàn yìí lójoojúmọ́. Wípé kó má jẹ́ pé nǹkan olóyìnbó ni àwa Yorùbá la máa sáré tẹ̀lé. Tẹ́ bá wo náà channel tí mo ti sọ yìí, ẹ bá oògùn tán bá sọ̀yàn láta, tán bá tàyàn lọ́fà, ẹ bá pàdé ń bẹ̀. Ṣùgbọ́n èyí tá wá fẹ́ sọ yìí, òun ni pé báwo ni èèyàn ṣe lè ṣe tán bá tani láta tí ò ní wọlé rárá, débi pé èèyàn ẹ̀ṣẹ̀ máa wá oògùn ẹ̀. Ó rọrùn láti ṣe, ṣùgbọ́n ó ní ẹtì nínú. Kí là ń pè ní ẹtì? Ẹtì ni kí èèyàn sọ pé màá ṣe nǹkan lọ́la, màá ṣe lọ́la, màá ṣe lọ́la. Ní tí Yorùbá ń pè ní ẹtì nìyí. Bẹ́ẹ̀ bá fẹ́ ṣe, ẹ bá mi wá ọmọ aláǹgbá tó jábo tó kéré, ọmọ aláǹgbá abo kékeré, á wá, á fi nǹkan kan làálàá nǹkan kan mọ́ tí ó fi kú. Tó bá ti kú, á wá mú odidi atare kan, á fi jó. Tá bá jó tán, ẹ jẹ́ ká sín gbẹ́rẹ́ yíká ìsàlẹ̀ inú wa. Tá bá ti sín gbẹ́rẹ́ yíká ìsàlẹ̀ inú wa, á wá fi ẹ̀tùtà jó yìí, á fi pa. Gẹ́gẹ́ báwọn baba ńlá wa ṣe máa ń ṣe láyé àtijọ́. Kò sí ata tán lè jù, kò ní wọlé sí òǹtọ̀hún lára. Ìyẹn alákọ̀ọ́kọ́. Ẹlẹ́ẹ̀kejì, ẹ bá mi wá ohun tí Yorùbá ń pè ní àádùn. Èmi ò mọ̀ tán pè lóyìnbó. Àádùn elépo. Tá bá lọ sílé eléwé ọmọ, wọ́n máa ń ní ń bẹ̀. Á mú àádùn yẹn, á rùn sínú ike kan. Á wá mú odidi atare kan, á yọ èpo lára atare náà. Á wá rún atare yẹn, á rùn sí. Tá bá ti rún sí tán, á máa fọwọ́ rò papọ̀, á máa fọwọ́ kó jẹ. Iye atare tí a bá jẹ, ó dìgbà tán bá sọ ata tó tó yé yẹn kó tó di pé ó lè wọ̀ wá lára. Ẹni tó sì fẹ́ sọ̀yàn láta pátápátá á sọ ata mẹ́wàá. Ṣùgbọ́n òkèlè ẹyọ kan tá bá bù nínú àádùn àti atare, a ti jẹ ẹyọ atare bí i 70. Ṣé rí pé tí àwọn bá máa fi jẹ ọwọ́ méjì, ọwọ́ mẹ́ta, wọn ò lè sọ̀yàn láta tó tó bẹ́ẹ̀ láéláé.